Adiós, pueblo de Ayacucho, perlachallay. Paqarinmi ripuchkani, perlaschallay. Kawsaspaycha kutimusaq, perlaschallay. Wañuspayqa manañachaq, perlaschallay. Ñañachay, turichay, llaqta masillay. Arí, kay Perú suyunchik, kay Perú suyunchikpi llaki, llaki, mamallay, mama, taytallay, tayta Dios. Imapiraq tarikunchik? Llakisqa kachkanchik, llakisqa kachkani. Sunquymi yawarta waqan. Yachankichikñam, qayna punchaw, qayna punchaw, llapallan Ayacucho llaqtaypi yawar mayu correrun, yawar mayu kallpakun corrikun. Ay, vida, vida, imaynaraq kay mundo, haykaynaraq kay llapa gobiernonchik enteron Perú suyupi llaki. Yachankichikñam qamkuna, llapan, llapan gobiernopa, llapan congresista, suwa, ukucha, llapa chilaruntu, llapa wiksasapa, qilla, upa, yaykuruspanku munasqanta ruwachkanku kay Perú suyunchikta. Paykunañam kay Perú suyupa dueñon. Gobierno congresistas, chay Dina, chay warmi, Dina, paparaka warmi, yaykuruspan, tiyarayaspan, mana imatapas ruwanchu. Llapallan, llapa watan watan yaykunku gobiernoman, congresistakuna, hinaspanku munasqanta ruwakunku kay Perú suyunchikpi. Paykunachu dueño, paykuna munasqanta ruwanku, mana allintaqa ruwankuchu. Hinaptin kay, kay wañuy llaki pasawachkanchik enteron llaqtanchikpi. Apurímac, Andahuaylas, Chincheros, Huancavelica, enteron, enteron llaqtanchikpi llaki wañuy. Llakisqa qayna punchaw Ayacucho llaqtaypi, Ayacucho llaqtanchikpi. Mamallay mama. Wañuy. Ña. Qanchis, qanchis runaña wañurun. Ayacucho llaqtanchikpi qanchis runata wañurachin. Chay policiakuna chay runakunata mandamuptin, pitaq chay wañurachin? Policiakuna, hinallataq chay kachakukuna, sinchikuna. ¿Por qué? ¿Por qué nini ñuqa? Chay gobierno, chay Dina warmi, chay llapa congresistakuna suwa masinkuta mandamuchkan. ¿Ah? Imanasqataq? ¿Ah? Ñuqanchik llapa llaqta runa purinchik imatapas allin kananpaq ya congresistakunata wikutinanchik rayku. Llapallan congresota wikutinanchik rayku purichkanchik kallin kallin marchaspanchik, hinaptin paykunañataq, ¿ah? Chay kachakukunata llapa policiata mandaykamun allquta hina wañuchiwananchikpaq. Manam ñuqanchikqa allquchu kanchik chay balawan apuntawaspanchik wañurachiwananchikpaqqa. ¿Ah? Marcha pacífica, marchachkanchik. Paykunañataq balanwan qhari tukuspan allquta hina wañurachiwanchik. Wañurachin lliw ñañanchikta, turichanchikta, Ayacucho llaqtanchikpi. Chaymi chay lutuyuq llakisqa kachkanchik llapallan Ayacucho. Chayllam chay palabray rabiaywan nini, ñuqa nini, nikusayki, chay Dina, chay Dina, presidenta tukunki qam? Qam presidenta qam kanki, ha? Chupaparaka warmi, chiyasiki, usakama, upa, mam qamtaqa pueblo peruanoqa munasunkichu, lluqsiyña, lluqsiyña, ha? Imatataq munanki? Lliw turiykuna, ñañaykuna wañuchinakunantachu? Manam, ha? ¿Qué está esperando? ¿Qué estás esperando? Renuncia, renuncia, yaw, señora Dina. ¿Qué cosa te crees, presidenta? No, nadie te quiere a ti. Nadie te quiere. Fuera. Ripuy. Llapallan, llapallan congresistakunantin ripuy. Manam pipas munasunkichu. Imatataq suyachkanki? Lliw llaqta masiykuna wañuchinakunantachu? Ha? Ripuyña. Basta, basta. ¿Hasta cuándo va a correr sangre en el Perú? Ya estamos cansados ya. Queremos cambio. Queremos que haga votaciones. Otra vez, otro, nuevo. Si Dios quiere, ojalá elegimos algo nuevo. No queremos la misma cosa. Prensa barata, prensa, rateros. Televisión también, todo lo malo, no todo no, nada bueno dice. Todos son mentirosos, rateros, ukuchas. Estoy muy triste. Por eso yo digo, turay ñañay, llakisqam kani. Yo reclamo porque yo soy peruana, yo soy ayacuchana. Me duele ver así mi pueblo, como cualquier cosa han asesinado. Estudiantes universitarios han ido marcha pacífica. Ellos están tranquilos haciendo marcha y ¿qué han hecho? Han disparado. Como si fuera cualquier cosa, como si fuera perro. Han disparado. ¿Quién les manda a ellos? ¿Quién les manda para que disparen? ¿Quién? Sus jefes. Acá, su gente. De acá mismo, su gente mismo lo mandan que disparen. ¿Por qué tienen que disparar? ¿Por qué? ¿Por qué tienen que matar? Nosotros no somos rateros, nosotros no somos perrucos, nosotros no somos delincuentes. Solo queremos que cambie el Perú, que salgan congresistas todos, junto con esa mujer que se cree presidenta, que se vayan todos, queremos cambio, nada más. ¿Y ustedes qué están haciendo? ¿Ah? Lo están matando, nos estás matando, gente provinciano. Ya pues, yo no soy gente de Taita Castillón, no soy gente de ese señor Acú, no soy gente de nadie. Yo solo quiero que mi Perú cambie, nada más. Así que, señores, pueblo, paisanos, amigos, todos, hay que unirnos. Pueblo unido jamás será vencido. Eso es lo que queremos. Así que, señor policía, a ti también te digo, señor policía, lo que está en el cuartel, esos cachaquitos, está con su ropa verde, ese puntitos, me he olvidado su nombre, estoy muy triste por eso. ¿Por qué tenéis que disparar? ¿Por qué entre paisanos nos matamos? En Ayacucho, esos policías, esos cachacos, ellos son, para mí, como años atrás, ustedes son terrucos, porque están matando entre paisanos. Nosotros somos paisanos, nosotros somos hijos del pueblo, todos, policías, cachacos, todos. ¿Por qué tienen que matar? Nosotros no somos perros, no somos terrucos, solo queremos cambio. Yo también digo, señor policía, señor cachaco, que en el cuartel le han mandado para que dispare. Eso es lo que está en el cuartel. Están correteando. Ustedes miren, ustedes ¿por qué no se unen? Únanse a nosotros, únanse a la marcha. Todos ustedes, todos unidos, reclamemos que se vayan todos. Queremos cambio en el Perú. Un solo corazón, un solo fuerza. Kallpanchakuspanchik, llapanchik reclamasun turay ñañay. Señor policía, señor cachaco, estás en el cuartel, estás disparando. No hagas eso. Entre nosotros estamos matándonos. ¿Qué más queremos? Por favor. Solo hay que pedir a nuestro Señor bendito que tenga compasión, que nos venga calma. Nada más queremos. Yo digo, hay también policías buenos que están ahí, pero no hagan caso lo que te manda esa gente, que dispares, que mates, que golpees. ¿Ah? Yo he visto con mis ojos ahí en el video, un policía con un balde ha tirado a un jovencito. Estaba llevando, tirado con un balde, le pegaba en su cabeza. Eso es maltrato. Ustedes mismos están haciendo eso. Yo veo, yo hablo porque he visto. No se crean santo. Señores policías, señores cachacos. No, su nombre me he olvidado. Sí. Me está yendo. Eso. Por favor, tengamos compasión. Nada más digo. Hay tanta gente que estamos, esos niños que estaban muertos, ellos tenían un futuro, eran jovencitos. Su papá, su mamá, ¿cómo sufrirán? Solo cuando somos madre, padre, sentimos ese dolor. Señores, por favor. También quiero decir, señora Dina, yo quisiera, señora presidenta, maldición, señora. Man, imatapas rimaymanmi rabiaypi, llakisqa kayniypi. Señora presidenta, señores congresistas, rateros, shinakuchis, supaypa wawan, malafes, lárguense, vete, váyanse de una vez. ¿Qué están esperando? Váyanse, no te queremos todos. Ya no queremos más sangre. ¡Basta! Basta. Chayllam chay palabra, ñañay turiy llaqta masi, ñañachayki anacha, llakisqa, Ayacucho llaqtay kay yawar corriptin.